So it's 4 o'clock. And I know that Thai people are very accurate with time, so I think we can start, right? Okay. All right, so I will begin, yes? Yes, you and call. The stage is yours. All right. Can everybody hear me well? Yes. Yeah, okay. Good afternoon, everybody. And thank you for coming to today's meeting. We would like to talk to you today about our company Zinzino, together with Mr. Manu Rekola from Zinzino, Finland, and Mr. Kari Virtanen and Pentti Toika, sorry. So our company Zinzino is a Scandinavian company with its head. You muted yourself, Anne. And sorry, I muted you because I muted everybody. So sorry, just unmute yourself, Anne, if you find the button. Until where did you hear it? Just 5 seconds ago, I muted you. So all right. last sentence. Okay, so Zinzino has been a successful company for 16 years, I think. And now we are going global. So every month, actually, more and more countries are added to the list. And now at this moment of speaking, we are also about to open in Thailand. Do I still translate this? Yes, probably. Do we have Thai people here? Or There's no Thai people in here. You can translate because Thai people are watching this afterwards. So number one. Okay. Yeah. Okay, สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาร่วมในการประชุมครั้งนี้นะครับเรามีความยินดีและก็ภาคภูมิใจที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกับบริษัท Zinzino ที่มาจากประเทศสวีเดนนะครับเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จมาตลอดระยะเวลา16 ปีมีตลาดที่เปิด37ประเทศทั่วโลกแล้วก็กำลังจะมาเปิดตัวที่ประเทศไทยของเราแล้วก็ร่วมด้วยคุณมานูคุณคาริและก็คุณเพนตี้ที่เป็นอัพไลน์จากประเทศฟินแลนด์นะครับ Okay, I would like to start this presentation by introducing our two main products, namely Balance Oil and the Balance Test. So I'll try to share my screen now. Let's see. Okay. All right, here we are. Can everyone see this well? Very good, very good. Okay. All right, so as everybody knows, our health has become very important to everybody all over the world. And people want to feel good, stay fit, be healthy. That's our main concern these days. พวกเราทุกคนอยากที่จะมีสุขภาพที่ดี But at the same time, we have a lot of health-related problems and they are increasing and people are getting sick at a younger age even. You know, we all know someone who has some kind of a disease, like we know someone in our family who has cancer or diabetes. So it's time to ask, why is this? แต่เรากำลังประสบกับปัญหาสุขภาพทุกๆคนมีปัญหาสุขภาพเหมือนกันหมดครับคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น The main reason is to be found in our diet. So a long time ago, we used to eat food from Mother Nature. As you know, you probably also ate meat from the farmer or vegetables from your own garden. And this food was pure, it was healthy, and it was full of vitamins, minerals, phyto and micronutrients, beta-glucans, you can see the list here, fibers, healthy fats. It was good food and it had a good balance of omega-6 and omega-3 inside. ปัญหาหลักๆเลยมันเกิดมาจากการบริโภคของเราที่มันผิดเพี้ยนไปนะครับก็คือการไดเอทของเราที่มันแตกต่างจากที่มันเคยเป็นอยู่สมัยก่อนเราเคยได้รับอาหารที่มันมีคุณค่ามีวิตามินมีแร่ธาตุมีสารอาหารที่ครบแต่มันเปลี่ยนไป Today we eat man-made food and it all actually started in, let's say, the 1960s when the food industry started. They started to process our food, actually also ultra process our food. And this means that our food now is not as nutritious as it was before. So it's high in sugar, it's low in fibers,
we have less healthy fats, and it also has an imbalance of omega-6 and omega-3. ตั้งแต่ช่วงยุค 1960 เป็นต้นมานะครับคนเราก็เริ่มมาบริโภคอาหารที่มันมีการ process มากขึ้นทำให้สารอาหารมันน้อยลงมีน้ำตาลมากขึ้นมีแคลอรี่ที่มากขึ้นไฟเบอร์น้อยลงที่สำคัญคือความที่ไม่สมดุลระหว่างโอเมก้า 6 กับโอเมก้า 3 เพราะว่ามันมาจากการ process อาหารของเรา So our research results, they show that 95% of the people are in danger because of this imbalance of omega-6 and omega-3. It's because we eat too much omega-6. We get too much omega-6 in our diet, mainly from plant oil, because plant oil is full of omega-6 and it's added in almost every kind of food you can possibly imagine, in hospital food, canteen food, school kitchens, and we don't eat enough omega-3. We should get our omega-3 from healthy fat fish, but we don't get it enough. ผลจากการวิจัยนะครับพบว่า 95% ของคนเราเนี่ยตกอยู่ในอันตรายที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้คือเราไม่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็มีการ process อาหารมาจากตั้งแต่ปี 1960 เพราะว่าอาหารทุกอย่างที่เรากินแล้วก็ในทุกที่ที่เราไปมันมีน้ำมันพืชที่มันใช้เป็นส่วนประกอบหลักไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารต่างๆร้านอาหารโรงเรียนแม้กระทั่งโรงพยาบาลเลยทำให้ไม่มีความสมดุลของโอเมก้า 6 กับโอเมก้า 3 So in conclusion, we lack key nutrients, and we have an imbalance of omega-6 to omega-3, as it says here in the slide. And this has an effect on our health. So it has an adverse effect on our brain function. Our hair quality decreases. Our heart, skin, organs, and joints and muscles all lose quality or strength. สรุปได้ง่ายๆว่าเราขาดสารอาหารหลักแล้วก็ขาดอัตราส่วนที่เหมาะสมของโอเมก้า 6 กับโอเมก้า 3 ดังนั้นมันไปมีผลโดยตรงกับระบบประสาทขนผมต่างๆลดการทำงานของการกล้ามเนื้อมีปวดตามข้ออวัยวะทำงานได้ไม่เหมือนเดิม And this is how it affects our cells. Of course, this has a big effect on our cells because our body consists of billions and billions of cells. They are our building blocks. And when we have this imbalance of omega-6 and omega-3, they will get a reduced function. As you can see in the slide here on the left, you can see what a cell looks like. So the structure of a cell looks like this. Inside it's soft, and outside we have a membrane. And this membrane consists of fatty acids, many different fatty acids, and omega-6 and omega-3 are two of them. And we have to get them from our diet. So it's very important that we get the right diet. So if we have too much of the omega-6 and not enough of the omega-3, this membrane will become rigid, like hard and thick. And this will cause that nutrients will get in slowly and waste products also will come out slowly. So this creates basically chronic inflammation in our body. And science has linked chronic inflammation with so many diseases and health problems that we know these days, like different kinds of cancers, diabetes, Alzheimer, joint and muscle problems, cardiovascular diseases, strokes, and so on. มันมีผลกับเรายังไงถ้าเราขาดสมดุลของโอเมก้า 6 กับโอเมก้า 3 ผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยที่เข้าใจง่ายๆนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเราทุกคนมีเซลล์เป็นล้านเซลล์แต่ว่าในแต่ละเซลล์เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นของมันที่คล้ายๆกับไข่แต่พอเวลาที่เราได้รับโอเมก้า 6 ที่มันมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เซลล์เหล่านั้นเนี่ยมันมีเป็นเนื้อเยื่อที่แข็งกระด้างมากขึ้นพูดเข้าใจง่ายๆก็คือว่าพอมันแข็งกระด้างมากขึ้นเนี่ยวิตามินหรือว่าสารอาหารที่ดีต่างๆที่มันจะเข้าไปในเซลล์เนี่ยมันเข้าไปได้ยากหรือเข้าไปได้ไม่ได้ในทางกลับกันก็คือของเสียที่มันควรจะออกจากเซลล์มันก็จะออกไปได้ยากหรือช้าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เลยทำให้เซลล์ของเราเกิดการอักเสบพอมีการอักเสบมันก็จะนำไปสู่โรคภัยต่างๆโรคร้ายแรงที่เรารู้จักกันดีเลยเช่นมะเร็งโรคหัวใจเบาหวานและอื่นๆอีกมากมาย On the right side here of the slide, you can see a normal healthy cell. So this cell has
a nice, good balance of omega-6 and omega-3 on the membrane. So this causes that it's soft and nutrients can get in easily and waste can leave it also easily. So if we want to have healthy cells, we need a 3-to-1 balance between omega-6 and omega-3. ถ้าเห็นในสไลด์นะครับถ้าเห็นจากในรูปด้านขวาเนี่ยเซลล์ที่เป็นสีเขียวนี่คือเซลล์ที่มันควรจะเป็นเซลล์ที่ปกติก็มีสารอาหารดีๆต่างๆเข้าไปได้ง่ายของที่ไม่ดีออกได้ง่ายเช่นกันที่มันควรจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราควรที่จะมีสมดุลที่เหมาะสมระหว่างโอเมก้า 6 กับโอเมก้า 3อยู่ในอัตราส่วน 3:1 Of course, you're asking yourself now, am I in the danger zone? What is my ratio, right? So the World Health Organization, the WHO, they have told us many years ago that our ratio should be 4-to-1 or lower. You can see that here left down in the slide. So we actually want to be there. So, or if you look up there, we should be there at the top with a ratio of 3-to-1. 3 is then omega-6 and 1 is omega-3. But the truth is that most people are having a ratio of 15-to-1. And in the future, maybe our children, they will have a ratio of 25-to-1. And yes, that is very dangerous. คุณอาจจะถามตัวเองว่าคุณอยู่ในโซนที่อันตรายหรือไม่นะครับองค์กรอนามัยโลกเนี่ยได้ออกมาบอกเอาไว้ว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะอยู่ที่4:1 4นี่คือโอเมก้า 6 1คือโอเมก้า 3นะครับทีนี้เรามาดูว่าอัตราส่วนของเราเนี่ยมันเห็นไหมครับที่อยู่ในรูปที่เป็นสีเขียวข้างบนมันจะมีอัตราส่วนที่คุณควรจะอยู่ตรงนั้น3:1แล้วก็จะมีอัตราส่วนทุกๆวันนี้เราจะอยู่ที่ประมาณ15:1นะครับซึ่งมันไม่ดีเลยแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ลูกหลานของเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่25:1เนื่องจากสิ่งที่เราบริโภคเข้าไป So we have a test to check this ratio. And Zinzino has already performed over 719,000 balance tests worldwide. เราได้มีผลการทดสอบทั่วโลกแล้วมากกว่า 719,000 ราย This is what the test box looks like. It's an easy home test. So in the middle, you can see a little sample card, and there are 2 lancets on the right, the green ones. You use them to prick your finger, and you put 2 big drops of blood in the circles. Then you take off the little card on the left that has the exclamation mark, because that one has your personal code. So the tests are all anonymous. So you have to keep this code very safe, because if you lose it, then you will never be able to find out your result. So when the blood is dry, you put it into the aluminum bag you see at the top in the middle, and then it goes into the white envelope on the right. Here in Thailand, we send it to our Bangkok office, and they will collect the tests every week and send it by special courier to our lab in Oslo, Norway. ที่เห็นในภาพนี้นะครับเป็นชุด balance test ของเราเป็นชุดตรวจทดสอบตรวจเลือดของเรานะครับเห็นว่าจะมีเข็มเล็กๆที่เป็นสีเขียว2อันง่ายๆก็คือเราเจาะเลือดหยดเลือดลงในรอยปากแล้วก็ที่เราจะฉีกฝั่งที่มันมีเครื่องหมายตกใจออกเอาไว้เพราะว่าตรงนี้มันมีโค้ดที่เราจะต้องเอาไว้ตรวจสอบผลเลือดของเรานะครับพยายามอย่าทำตรงนี้หายอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้หลังจากนั้นใส่ซองอลูมิเนียมแล้วก็ใส่ซองกระดาษเราจะส่งไปที่ออฟฟิศของเราที่กรุงเทพทางกรุงเทพจะส่งต่อไปที่ lab ที่ประเทศนอร์เวย์ So here you can see it's very easy and it will just take a few minutes. You prick your finger on the card. ง่ายๆครับเหมือนที่เห็นในรูปเลยแค่เจาะเลือดหยดเลือดลงไปเสร็จ Our tests, or everybody's tests, are performed by the independent lab, Vitas Analytical Services. This is a tricky name. It's in Oslo, Norway, and they have customers, partners all over the world, hospitals, universities, and Zinzino is one of them. เรามีความภูมิใจที่อยากจะ
เสนอ lab ที่ประเทศนอร์เวย์นะครับชื่อ Vitas อยู่ที่เมืองออสโลนะครับประเทศนอร์เวย์ lab เนี้ยจะมีห้องปฏิบัติการแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆแล้วเรามีพาร์ทเนอร์ที่อย่างเป็นทางการจากมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงพยาบาลหลายๆแห่งรวมทั้ง Zinzino ของเราด้วย Yes, we are very proud of this lab because they are very modern. They use robots and the latest advanced technology. Here you can see it in Thai language one more time. We forgot to go to this one. So here you can see the different steps we follow. So you do the test. Then from the moment you have done the test, you can start taking the balance oil and you send the test to the lab. Then you have to continue taking the oil for about 4 months because that's the time that our body needs to renew all our red blood cells. So then we will get a better ratio after 4 months. But if you want to know the result of your first test, you can go after, let's say, about 14 days to the website zinzinotest.com, and there you can get a detailed report. สรุปวิธีค้นหาผลลัพธ์ของคุณง่ายๆนะครับก็คือวันที่เราทำการทดสอบคือเจาะเลือดนะก็เราจะเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์บาลานซ์ออยล์ในวันเดียวกันเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ14วันเราสามารถที่จะไปตรวจผลเลือดของเราได้ในเว็บไซต์ zinzinotest.com แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยบาลานซ์ออยล์ต่อไปอีก120วันโดยประมาณเราก็จะได้ผลเลือดของเราหลังจากที่เราใช้ดูว่าเป็นยังไงมีความแตกต่างมากแค่ไหนที่มันต้องเป็น120วันก็เพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงของเรามันจะผลัดทุกๆ120วัน On this slide, you can see an example of the front page of a test report. This is the result from my husband here. And as you can see, he was very unbalanced. He had a terrible result. He had 46.5 to 1. 46.5 was omega-6 and 1 is omega-3. So his protection value was also 0%. And protection value means how ready or not his body is to fight with chronic inflammation or all kinds of diseases. We get a lot of other values measured also, like our omega-3 index on the left down, our mental strength, which is the health of your brain, let's put it that way, our cell membrane fluidity, so how soft or hard our cell membrane is, and on the right, our AA, or let's say that's omega-6. Yeah. ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือผลของผมเองนะครับเป็นผลก่อนที่ผมจะใช้บาลานซ์ออยล์ซึ่งเป็นผลที่แย่มากๆ 46.5 ต่อ 1 46.5 ก็คือโอเมก้า 6 1คือโอเมก้า 3 มันแย่มากๆแล้วก็ด้านขวาจะเห็นเขียนว่า your protection value นี่คือเป็นค่าภูมิต้านทานลงมาข้างล่างจะเป็นดัชนีโอเมก้า 3 มีดัชนีความเข้มแข็งของจิตใจการไหลเวียนผ่านเซลล์เนื้อเยื่อแล้วก็ขวาสุดล่างสุดนี่ก็จะเป็นโอเมก้า 6 มันบอกผลของเราหลายๆอย่างครับ And it's not only my husband who was imbalanced. Our test results, they show a world out of balance. As you can see, the global average is 97% of people who are having this bad balance between omega-6 and omega-3. ผลการตรวจสอบเนี่ยพบว่าในโลกของเราเนี่ยมันขาดสมดุลมีค่าเฉลี่ยสูงถึง 97%. So these are the findings in detail. From research, we found out that, let's say, about only 5% of people have a ratio of 3% or 3 to 1 or lower. So those people are healthy. But then there are 20% of the people who take already an omega-3 supplement. So they know that omega-3 is really important for our health. But as you can see, they have an average balance of 7 to 1, which is not enough if you know that 9 to 1 is where you become critical in a critical condition. And on the right, you see that 75% of the people do not take an omega-3 supplement. And so they have an average ratio of 15 to 1. เราทำการค้นคว้านะครับแล้วก็ค้นพบว่า 5% ของคนประชาชนทั่วไปเนี่ยมีอัตราส่วนอยู่ที่3ต่อ 1แค่ 5% นะครับแล้วอีก 20% นี่คือคนที่บริโภคโอเมก้า 3 ในท้องตลาดทั่วไป
คือเป็นยี่ห้ออื่นๆพูดง่ายๆจะมีอัตราส่วนอยู่ที่7:1แล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนลองจำไว้ว่าอัตราส่วน9:1เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่ถือว่าอยู่ในระดับอันตรายแล้วก็มี 75% นะครับของคนที่ไม่ได้ใช้โอเมก้า3เลยทั่วๆไปเนี่ยเหมือนไม่ได้บริโภคโอเมก้า3เลยจะมีอัตราส่วนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ15:1 And we are proud to say that 95% of the people who take the Zinzino balance products will get a ratio of near 3:1 after 120 days. เราภูมิใจที่จะบอกว่า 95% ของคนที่บริโภคผลิตภัณฑ์นี้นะครับ Balance Oil ของ Zinzino เราเนี่ยจะมีอัตราส่วนที่ใกล้เคียงอยู่ที่3:1หลังจากใช้ไปแล้ว120 วัน This is my husband Cole's result after using the balance oil for 4 months. As you can see, it has improved a lot. So his balance changed from 46.5:1 to only 2.8:1. And his protection value, very important, is optimal now. It's 91%. The other values have improved also. ส่วนภาพนี้ก็คือเป็นผลเลือดของผมเองหลังจากใช้บาลานซ์ออยล์มาแล้ว120 วันจะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนไปมากๆจาก 46.5:1 ลดลงมาเป็น 2.8:1 ซึ่งมันน่าตกใจมากๆครับที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ส่วนด้านขวาเนี่ย your protection value คือหมายความว่าแปลง่ายๆคือร่างกายผมเนี่ยมันพร้อมที่จะต่อสู้กับการที่จะเกิดการอักเสบต่างๆภายในขึ้นมาเป็น 91.0%Brilliant Zinzino result. has brilliant result. How do you feel? I haven't seen those. That was excellent result because your start was so bad. Very good. Yeah. It has helped him a lot. So maybe you can tell how it has affected you in the gym. Oh, a lot. I feel like I'm Superman or something. No, seriously. You can tell in Thai. ว่ามันหลังจากที่ผมได้ผลลัพธ์หลังจากที่เราใช้มาแล้วเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันแน่ๆคือผมเป็นคนที่ออกกำลังสิ่งที่ผมรู้สึกก่อนเลยคือแต่ละคนเนี่ยผมคิดว่ามันจะรู้สึกแตกต่างกันไปเนาะเพราะว่าจุดอ่อนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ผมเป็นคนที่ออกกำลังแล้วผมต้องใช้พวกข้อต่อพวกกล้ามเนื้อเยอะมากๆผมรู้สึกเห็นผลจากตรงนี้ไอ้จุดที่มันเคยปวดเคยเจ็บหรือแม้กระทั่งที่มันปวดมานานๆหลายๆปีแล้วรักษามันผมไม่ได้เคยรักษาจริงจังนะแต่ว่ามันปวดค้างอยู่แบบนั้นแล้วมันไม่หายไปไหนเนี่ยตอนนี้มันไม่มีแล้วมันทำให้ผมออกกำลังได้ดีขึ้นมีความสุขขึ้นและผมมั่นใจว่าส่วนอื่นๆทั้งนี้ทั้งนั้นมันน่าจะขึ้นอยู่กับอายุของคนเราด้วยส่วนอื่นๆมันก็จะมีผลที่ดีตามมาเรื่อยๆครับ Yes, if I have to translate that in English in one sentence. So because he exercises in the gym, he uses his joints or overuses them most of the time. So he recovers much faster now and he feels that he has more energy. Also for myself, my migraines are gone. I used to have heavy migraines every month. My mother, who's been using the balance oil for a few months already, her knee pain disappeared. Our teenage daughter, her skin got a lot better, no more acne or not as bad as it used to be. So it has a lot of good effects on our health that we can experience ourselves. So that's also why we are so happy that we found this product and this company. All right, let's go to the next slide. Yes, Zinzino gathered a scientific advisory board. So as you can see here in the slide, we have some scientists, experts in the field who have developed our system of test-based nutrition. At the top, there is Dr. Paul Clayton, who is the head of this advisory board. And then we have Mr. Ola Ede, Dr. Angela Rizzo, and Dr. Abraham. They're all having their specialties. เราต้องขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้นะครับมีนักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์เก่งๆที่มาร่วมทำงานกับ Zinzino ของเราจะนำทีมโดยดร. Paul Clayton นะครับลองอ่านดูได้นะครับจากตรงนี้มีคุณโอล่ามีดร. Angelaมีดร. อับราฮัมนะครับมาช่วยกันสร้างความสำเร็จพัฒนาระบบของเรา Yes, we are very proud of them. And it's also thanks to this test-based nutrition that many health professionals are joining our company also.
So we can bring you back into balance in 120 days, and this has a positive effect on your overall health, your brain function, your hair, heart, skin, organs, joint and muscles. Everything will work properly. พูดง่ายๆคือเราสามารถที่จะนำทุกท่านกลับสู่สมดุลได้ภายใน120วันมีสมองที่ทำงานปกติเส้นผมมีคุณภาพที่ดีหัวใจทำงานปกติผิวหนังยืดหยุ่นดีอวัยวะภายในทำงานปกติข้อต่อและกล้ามเนื้อทำงานปกติ So here you can see our unique test-based formula. On the left side, there are the ingredients. We have inside omega-3 from wild fish, vitamin D3 and vitamin E, but the most important one, in my opinion, are the polyphenols from olives that are at the top. So the polyphenols are the ingredient that makes balance oil different from other omega-3 supplements on the market. They are actually the very strong antioxidant that keep the omega-3 fresh until it can reach our body cells. This is something that other fish oil companies cannot provide. นี่เป็นส่วนผสมของบาลานซ์ออยล์ของเรานะครับจะเห็นได้ว่ามีหลายๆตัวมีวิตามิน D มีวิตามิน E มีโอเมก้า 3 แน่นอนแต่ที่สำคัญมากๆเลยคือมันมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากที่มันจะต้องอยู่คู่กันกับโอเมก้า 3 ที่แตกต่างจากบริษัทอื่นๆยี่ห้อนี้ก็คือของเขาไม่มีตัวนี้ Yes, so omega-3 comes from algae, but algae also create next to this omega-3 polyphenols, and we need them. So other fish oil companies, they cannot give us these polyphenols into their capsules, but Balance Oil has it. So the scientists that we just talked about, those amazing people, they found a way to get the polyphenols, similar kind of polyphenols from Spanish olives, and they are put into the production process and mixed with the wild fish omega-3 that we have, and that is our unique formula. โพลีฟีนอลนี่มันได้มาจากสาหร่ายนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าปลาจะมีโอเมก้า 3 กับโพลีฟีนอลทีนี้ปัญหาของบริษัทอื่นๆก็คือเวลาที่เขาทำการผลิตเนี่ยแล้วเขาจะต้องเอาโอเมก้า 3 ออกมาจากตัวปลาใช่ไหมฮะมันทำให้สูญเสียโพลีฟีนอลไปทำให้สูญเสียคุณค่าของโอเมก้า 3 แล้วก็พูดง่ายๆมันเหมือนมันตายเร็วอะแล้วมีอายุกับคุณภาพที่ด้อยลงมากๆซินซิโนเราไปค้นคว้าแล้วก็เจอการที่เราจะสามารถเอาโพลีฟีนอลออกมาจากมะกอกได้ In this slide, you can see that Balance Oil stays fresher and more stronger than other omega-3 supplements on the market. They have tested it in a lab, and after 35 hours, it was still as fresh as in the beginning. And so in this way, it can reach our body cells in full form in 100% and have a positive effect on our health. เราได้รับการพิสูจน์นะครับว่าบาลานซ์ออยล์ของซินซิโนเนี่ยมีความสดใหม่และมีประสิทธิภาพอยู่ได้นานกว่าและมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าของยี่ห้ออื่นๆ Balance Oil and other Zinzino products are made with the highest quality and care. As you can see here in this slide, we have received lots of different certificates. ซินซิโนก็ผลิตภัณฑ์นี้ด้วยคุณภาพและการใส่ใจที่สูงที่สุดแล้วก็เราได้ใบรับรองมาตรฐานการผลิตและอื่นๆอีกมากมายที่หน้าจอนี้ครับ Balance Oil also gives us health benefits at every stage of our life, from 6 months old until you're 100. It will help you to fight with challenges that we meet in our lives. เราสามารถที่จะใช้บาลานซ์ออยล์ตั้งแต่เด็กๆจนอายุมากได้เลยอย่างที่เห็นนะครับคือเขียนเลยว่า6 เดือนถึง100 ปีได้ประโยชน์ต่อสุขภาพในทุกช่วงของการดำรงชีวิตของเรา And we also have received 18 health claims that are approved by the European Food Safety Authority. The 3 most important ones are here with the green logos: the normal brain function, a normal heart function, and normal immune function. Of course, there's a lot more, as you can see in this slide, what it's good for. เราได้รับรองโดยองค์การอาหารปลอดภัยแห่งยุโรปนะครับยกตัวอย่าง3 อันที่
สำคัญมากๆเช่นสมองทำงานปกติหัวใจทำงานปกติภูมิต้านทานทำงานปกติและยังมีอื่นๆอีกเยอะแยะเลย Zinzino is a worldwide growing company. As you can see here in the slide, we have a strong financial foundation. We are on NASDAQ. Our sales are growing every year enormously, doubling almost. And of course, we are also doing something for charity. We are helping at the moment 1,000 students in India and giving them education. So this is also very nice, I think. บริษัท Zinzino ของเรากำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสามารถที่จะทำการตรวจสอบได้นะครับมีรากฐานการเงินที่แข็งแกร่งเติบโตในตลาดหุ้น NASDAQ ด้วยยังช่วยเด็กๆในอินเดียอีก Yeah, we have a Thai slide for this one also. Only has balance oil, but also some other products. Unfortunately, they're not yet here in Thailand, but they are coming. But balance oil and the balance test are at the top because they are responsible for, let's say, 80% of Zinzino's sales. So yes, because they are so special and unique. Zinzino ของเราไม่ได้ทำแค่ balance oil กับ balance test นะครับคือเรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายการดูแลผิวเกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักภูมิคุ้มกันและสมองซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะตามมาในตลาดบ้านเราแต่ตอนนี้ตัวที่ชูโรงของเราคือ balance oil กับ balance test. All right, that was the end of our product presentation. I'm going to try to get out of this. Let's see, stop share. All right, up to you again, Manu. Hello, everybody. Thank you so much, Anna and Co. Fantastic presentation. Yeah, you can translate it, Co, because it was fantastic. ขอบคุณครับขอบคุณแอนกับโกด้วยมันสุดยอดมากๆ I must say that I'm very excited about this. This is my first presentation in Thailand for Thai people and Thai team, and I think this is the beginning of something, you know, very bright future and good thing for many people. คุณมานุบอกว่ามีความตื่นเต้นและดีใจมากๆที่ได้ทำการพรีเซนต์นี่เป็นครั้งแรกของเขาที่ทำการพรีเซนต์ในไทยแล้วก็มองเห็นว่ามันจะมีอนาคตที่ดีแล้วก็เติบโตขึ้น So in the end of my presentation, I will talk a little bit about the future, what kind of trainings and things we will have in the near future in Thailand. But let me first shortly introduce myself and a little bit about my background. คือตอนช่วงก่อนที่จะจบการประชุมครั้งนี้ก็จะมีการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับproduct กับบริษัทเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแต่ตอนนี้คุณมานุอยากจะแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนิดนึงก่อน So I started direct sales already at 2002 when I was a student. คุณมานุเริ่มทำธุรกิจขายตรงมาตั้งแต่ปี 2002 นะครับตอนนั้นก็ยังเรียนหนังสืออยู่ And at 2005 with my friend we founded our own direct selling company in Finland. ช่วงประมาณปี 2005 คุณมานุกับเพื่อนได้เจอบริษัทขายตรงบริษัทหนึ่ง And it was the same moment when the founder of Zinzino, Örjan Seele, flew to Finland and presented the idea of Zinzino and asked us to join. ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับพูดง่ายๆก็คือเจ้าของ Zinzino นะครับได้มาเจอกับคุณมานุแล้วก็ทาบทามไปทำงานด้วยกัน But of course when we had our own idea, so we didn't want to join and we said that no thank you and continued with our own company. คุณมานุก็อย่างที่บอกไปว่าได้เจอบริษัทที่ทำบริษัทกันเองกับเพื่อนเป็นบริษัทขายตรงเขาก็เลยปฏิเสธกับ Zinzino ไปก่อนในช่วงนั้น Our business went very fast up and then it went very fast down. ธุรกิจของเขามันไปได้ดีในเวลาสั้น
แต่มันก็ล่วงลงในเวลาสั้นกัน And we were selling health products, so I told to myself that I don't want to sell health products ever in my life anymore. เขาเคยขายเกี่ยวกับเป็น health product เป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพอะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว Yeah, because I felt that I should be like a doctor to enable to convince people. มีความรู้สึกว่าถ้าเขาเป็นแพทย์หรืออะไรแบบนี้จะสามารถทำให้คนมั่นใจหรือเชื่อในตัวเขาได้มากกว่า And little bit before I joined Zinzino at 2010, our business went down, and I was in a very bad debt at that time, very bad financial situation. ในช่วงก่อนปี 2010 ก่อนที่คุณมานูจะเริ่มทำงานกับ Zinzino ก็คือธุรกิจของเขาเนี่ยบริษัทขายตรงของเขามันแย่ลงมากๆแล้วก็มีหนี้สินมากขึ้น And at the same time, I got my first son, so I was kind of very happy, but I was also very depressed person at that time. ในช่วงเวลาเดียวกันเป็นช่วงที่คุณมานูมีลูกชายเพิ่งคลอดนะครับมันทำให้ช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขามาก But then my former colleagues called me one day and said that they have investigated this Zinzino and they want to fly to company's headquarters in Gothenburg, and they asked me to join. ก็มีเพื่อนที่รู้จักกันก็คือเขาตรวจสอบเช็คเกี่ยวกับบริษัท Zinzino ว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไงเขาก็เลยอยากจะลองดูว่าเป็นยังไง And we flew to Gothenburg. I met the founder Örjan after many years, and I got very excited about the business. เขาก็เลยเดินทางไปคุยนะครับที่ Zinzino ว่าธุรกิจมันเป็นยังไงแล้วเขาก็ตื่นเต้นมากๆ And mainly because I felt that I needed like a role models to my life, people who are already doing better than me in order to lift me up from that bad situation. เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเป็นตัวอย่างให้เขาเหมือนเป็นถ้าเป็นคนไทยเราก็จะเรียกว่าไอดอลคือมีใครสักคนที่เป็นตัวอย่างให้เขาที่จะมาฉุดให้เขาขึ้นไปจากสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ได้ So we started, and half a year I had a sales job, which I did in the mornings, and Zinzino I did in the evenings. ก็คือเขาก็เริ่มต้นทำงานกับ Zinzino ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยครึ่งวันแรกก็จะทำงานอย่างหนึ่งครึ่งวันหลังทำงานกับ Zinzino. And when I hit the diamond level, it was about $4,000, $4,000 or $5,000. I resigned from my sales job and concentrated fully on Zinzino. พอเขาทำไปเรื่อยๆจนไปถึงระดับไดมอนด์นะครับก็คือมีเงินประมาณ $4,000-5,000 นะพอถึงจุดนั้นเขาก็เลยออกจากงานที่ทำอีกงานหนึ่งที่เป็นช่วงครึ่งเช้าแรกแล้วก็ทำกับ Zinzino เต็มตัว And then very soon came the balance product. It wasn't when I started, it was only coffee back then, but very soon came the balance, and then after that we have grown very fast. ตอนที่คุณมานูเริ่มทำงานกับ Zinzino ครั้งแรกเนี่ยตอนนั้น Balance Oil ยังไม่มีแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ผลิต Balance Oil ขึ้นมาแล้วก็บริษัทก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว And now we are in over 100 countries, and we have helped hundreds of thousands of people already with their health and wealth. เราก็ได้ช่วยเหลือคนให้มีสุขภาพที่ดีกลับคืนมาเยอะมากๆทั่วโลกนะครับเป็น100 ประเทศเพราะว่าเราจะเปิดตัวในอีกหลายๆประเทศรวมทั้งบ้านเราด้วย So, and in Thailand the mission has just started, but with a very well established company. So I see this as a perfect business opportunity. คุณมานูเห็นว่านี่มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่คนไทยเราจะได้รับโอกาสนี้ Zinzino จะมาเปิดที่บ้านเราทำให้มันมีธุรกิจดีๆจากบริษัทดีๆในบ้านเรา
So I talk a little bit about the business now. คุณมานุจะพูดนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับ So first of all, we need to ask, why should we do this? คำถามแรกคือทำไมเราควรที่จะทำมัน In this income circle, there's a few things that might be very interesting to you at this point of your life. ในวงกลมเนี้ยนะครับคือมันเป็นประมาณว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทำจูงใจคนหลายๆคนที่อยากที่จะมาร่วมงานกับเรา Because I had about $150,000 debt on my shoulders, my first goal was to be debt free. เขามีหนี้สินที่มันเยอะมากๆเป็นเยอะมากๆเลยแล้วก็อันแรกของเขาเลยที่ต้องการคือการที่ไม่มีหนี้สินซึ่งมันอยู่ในวงกลมนั้นนะอันแรกสุดเลย debt free But everybody should choose the best goal for them at this very moment. แต่ละคนก็มีความหรือแรงจูงใจหรือปัญหาที่แตกต่างกันไปเราก็อาจจะมองดูว่าจุดไหนเป็นสิ่งที่เราต้องการมันจะได้เป็นแรงจูงใจให้เราไปถึงจุดนั้นได้ Direct sales in Thailand is very interesting. We have about 10 million people who sell with 70 billion baht annually, and about 80% of products are health, skincare, and cosmetics. ในบ้านเรานะครับมันมีเป็น10 ล้านคนที่ทำธุรกิจขายตรงแล้วก็มีเงินหมุนเวียนอยู่ในนี้ประมาณ70 billion 70 ล้านแล้วก็มี 80% ของธุรกิจเนี้ยที่เป็นทำการขายเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพอะไรพวกเนี้ย cosmetic อย่างเงี้ย And Zinzino is the first test-based nutritional direct selling company in Thailand, and that's a big benefit for us. แต่ Zinzino เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวที่สามารถที่จะตรวจสอบผลลัพธ์จากการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ได้ Here you can see the sales from the start to the end of 2020. ตรงนี้จะเห็นหน้าจอเป็นกราฟได้นะครับว่ากราฟมันขึ้นแบบไหนตั้งแต่ปี 2005 มาเลยเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย So you can see that the company has grown every year. จะเห็นได้ว่าบริษัทมันเติบโตขึ้นทุกๆปี And our biggest growth has been during COVID. คือแม้กระทั่งเราเจอปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสถานการณ์ทั่วโลกอย่างเช่นโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ยัง And that's very logical. That's very logical. Millions of people around the world try to find a business which they can build from home with internet. คนส่วนมากเยอะมากๆที่พอเจอเหตุการณ์นี้ก็เริ่มที่จะหางานเสริมงานอื่นงานหลักอื่นที่จะทำงานอยู่ที่บ้านผ่านอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ And so now we can really help people. ตอนนี้เราสามารถที่จะช่วยคนเหล่านั้นได้ So a little bit about our vision. Zinzino's vision is to inspire change in life. คือเราพยายามที่จะมีแรงจูงใจในการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น If we want different situation, different kind of lifestyle in the life, we need to change something. ถ้าเราต้องการให้มันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตเราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่าง And change is scary and difficult, but it's easier to do when you do it together. การเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่ยากและน่ากลัวแต่มันไม่ยากถ้าเราทำร่วมกัน A little bit about the values, because I think that the values are like the foundation of any company. คุยเรื่องคุณค่ารวมๆหน่อยครับว่ามันมีอะไรบ้าง So first of all, as mentioned, we do everything together. This is a team business. อย่างแรกก็คือเราทำร่วมกันช่วยกันทำด้วยกัน Kaizen means it's Japanese and it means continuous improvement. So we want to be better and better and better all the time.
Kaizen เป็น Japanese or what did you say Japanese philosophy. Kaizen โอเคแปลว่าเราจะทำให้มันดีขึ้น And one I think these are all important, but very bottom is personal growth. If we want to get anything new in life, we need to renew. So we need to learn to be a better person. That's very important stepping stone in our business. ตรงข้างล่างนะครับที่เขียนว่า personal growth ก็คือถ้าเราต้องการที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราบางครั้งมันก็หมายถึงเหมือนเราเริ่มต้นใหม่แต่เราอย่าไปกลัวที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ So to the business, the test-based nutrition is a global megatrend. There's 500 million people using omega-3, but very few of them have tested themselves. อย่างที่เห็นนะครับก็คือมีเป็น500 ล้านคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์โอเมก้า 3 จากยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ว่ามันไม่มีการรู้ผลเลยไม่มีการเทสบอกไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น And 97% fails in the first balance test. ในจำนวนนั้นเนี่ยมีถึง 97% ที่พอเวลาทำเทสของ Zinzino เราแล้วผลออกมาไม่ดี Here we can see in Thailand we had done a little bit over 300 tests. ตอนนี้เห็นได้นะครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเราทำเทสไปแล้วคร่าวๆประมาณ300 คน So as Anne told, the maximum ratio should be 3-1. In Thailand, people are 18-1 in the first test. คืออัตราส่วนที่เหมาะสมควรจะอยู่ที่3-1แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยที่ทำการตรวจในบ้านเรานะครับมันอยู่ที่18-1 This means our friends, family members, neighbors, everybody. นั่นหมายความว่าคนที่เรารู้จักครอบครัวเพื่อนฝูงของเราค่าออกมาไม่น่าจะดีเท่าไหร่ But the good news is that already now there are people who have went to 3-1 ratio, as Ko already told about himself. ข่าวดีก็คือว่าเราสามารถที่จะทำให้มันกลับมาคืนสู่สมดุลได้ยกตัวอย่างเช่นตัวผมเองเป็นต้น So, few steps how to start the business. เราจะคุยกันให้เข้าใจง่ายๆว่าเริ่มต้นทำธุรกิจยังไง First, when we join, we should choose a partner kit. เริ่มต้นพอที่เราเริ่มเข้าร่วมนะครับจอยเข้าร่วมเราก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ชุดผลิตภัณฑ์ It's important that we buy the products ourselves because then we get our own test results and we can test the products and get own experiences. มันสำคัญมากๆที่เราจะเลือกชุด Product ที่มันเหมาะสมกับเราเพราะเราควรที่จะได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ได้ลองเทสตัวเราเองเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเราจะได้พูดหรือบอกต่อได้เห็นผลได้ And there are two mini kits which cost $89. มันมีชุดเล็กนะครับที่จะราคาอยู่ที่$89 And then there are two better balance kits, $289. แล้วก็มีชุดใหญ่$289 And they just include different amount of products. คือมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับก็คือมีจำนวนของบาลานซ์ออยล์ที่มากขึ้นชุดเทสที่มันเราไม่ต้องหาเพิ่มก็คือมีก่อนและหลังมีชุดเซรั่มมาให้ And everyone should just choose the kit that fits best in current situation. Yes. เราก็เลือกชุดที่มันเหมาะสมกับเราครับในความเหมาะสมในทุกๆอย่างคือช่วงเวลาหรือว่าเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเลือกชุดที่มันเหมาะสมกันเพราะว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยในเรื่องของ Zinzino ในเรื่องของการบริการต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันหมด But it's important to remember that the more tests you have, the easier the business is. So tests are very important because by that we can get people interested. คือมันสำคัญเขาบอกว่ามันสำคัญที่จะมีชุดเทส
ที่เพียงพอเพราะว่าชุดเทสเนี่ยมันเป็นจุดขายของเราที่จะทำให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผลมันคืออะไรเราขายต่อให้คนได้ So number 2 is that we select a monthly auto order that we will get every month from the company. สเต็ปต่อไปก็คือการที่เราจะเลือกออโต้ออเดอร์นะครับเป็นรายเดือนนะครับ With the product, we get also Zinzino's digital toolkit. One very important tool is called GoCore app, by which you can study the profession by listening. คือมันเป็นแอปใช่ป่ะที่จะช่วยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราโหลดมานะครับเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงทำแบบไหนการทำธุรกิจยังไงมันมีหลายๆอย่างที่บอกเรา So this costs $65 per month. นี่มันก็$65ต่อเดือน But we have a saying in Zinzino that why pay when you can get it for free? เขาบอกว่าจะต้องจ่ายเงินทำไมถ้าเราสามารถที่จะได้มันมาฟรี So every customer and partner can get free products, and you can get first free product when you have the first 4 customers. พาร์ทเนอร์ทุกคนรวมทั้งลูกค้าสามารถที่จะได้ Product Balance Oil ในฟรีถ้าเรามีลูกค้า4คนหาลูกค้าได้4คน And then you only pay the shipping of the product, which is $10 per delivery. พอสมมุติเราได้ตรงนั้นนะครับมี4คนแล้วเราได้ขวดน้ำมันฟรีแล้วเนี่ยในทุกๆเดือนสิ่งที่เราจะต้องเสียคือค่าชิปปิ้ง$300 กว่าบาทนิดๆ$10ประมาณนี้ครับ And you can get as many free products as you want when you just make more customers. ก็ถ้าเรามีลูกค้าไปได้เรื่อยๆเราก็จะได้ฟรีไปเรื่อยๆ Number 4, very important, we can start as a part-timer. So we have our normal work, normal business, school, whatever, and this is like a side job. สเต็ป4นี่หมายถึงว่าเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการทำเป็นพาร์ทไทม์ก่อนก็ได้ทำไปร่วมๆกับงานที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วเรามีเวลาว่างเราก็ค่อยทำตรงนี้ขยับไป Like when I started, I had my sales job and I did Zinzino in the evenings. เหมือนที่คุณมานุตอนที่เริ่มทำนะครับก็มีงานอื่นอยู่แล้วก็ทำ Zinzino ตอนช่วงค่ำ Then number 5, very important nowadays, we can work wherever there is internet. อันนี้สำคัญมากคือเราสามารถที่จะทำงานนี้ที่ไหนก็ได้ที่มันมีอินเทอร์เน็ต So for example, we are traveling now with our family around the world for 7 months. Now we are in Thailand, Phuket, but it doesn't matter where we are when internet works. ยกตัวอย่างคือคุณมานุตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงเดินทางนะครับเดินทางรอบโลก7 เดือนกับครอบครัวของเขาแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ภูเก็ตบ้านเราแต่เขาก็ยังทำงานนี้ได้ So this can really create a nice freedom if you want. มันช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีฟรีดอมของเราไม่ถูกจำกัดอะไรบางอย่างหลายๆอย่างในนี้ And then number 6, we can choose the people who we work with. เราเลือกคนที่เราต้องการที่จะทำงานด้วย Actually, the middle one looks like Anne a little bit, happy and smiling. Yeah. And number 7, very important. We can create a residual income, so we can earn while we sleep and or on a holiday. ไอ้ตรงนี้สำคัญมากครับคือพอเราทำงานนี้เนี่ยมันหมายความว่าเรามีเงินเข้ามาแม้กระทั่งตอนที่เรานอนอยู่ Because if you have seen online shopping web shops, they work 24/7, even you wouldn't work. ยกตัวอย่างเหมือนพวกออนไลน์ร้านค้าออนไลน์ต่างๆเขาขายของกัน24 ชั่วโมงในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำงานนั่นหมายความว่าเขาทำเงินอยู่ตลอดเวลา So residual income means that you do the work properly once, but you get paid many times, maybe for the rest of your life.
เขายกตัวอย่างให้ฟังว่าสมมุติว่าเราทำงานที่จริงจังเนี่ยหนักๆเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆหรืออาจจะเป็นตลอดไปเลยก็ได้ And for example, my old sales job, it wasn't possible. When I went to work, I get paid. When I didn't work, I didn't. ยกตัวอย่างเช่นงานของเขางานเก่าอีกงานหนึ่งถ้าเขาไปทำงานเขาก็ได้เงินถ้าเขาไม่ไปเขาก็ไม่ได้เงิน So we get paid two ways: to make own customers, and the second way is to build a team where people make customers. เราจะหาเงินจากตรงนี้ได้ใน2ช่องทางนะครับก็คือเราหาลูกค้าหรือเราสร้างทีมแล้วทีมของเราก็สร้างต่อไปหาลูกค้าสร้างทีมต่อไปอีก And I have seen in Thailand in 15 years when I have been here that you are very good in sales and you are very good in building a team. เขาบอกว่าเขาจากประสบการณ์ของเขาก็เห็นได้ว่าเรากำลังไปได้ดีมากนะครับหมายถึงทีมเรา As mentioned, there are about 10-11 million people with some kind of direct selling company. เหมือนที่บอกไปว่ามีเป็น10 หรือ 11 ล้านคนที่ทำงานธุรกิจขายตรงนี้ So in the end, few steps how we get paid when we start. อันนี้จะบอกว่าเราได้รับเงินยังไงหลังจากที่เราเริ่มต้น So first we make 4 customers, and if we do it in 30 days, we get extra bonus like $115. Together it's about 6,000 bahts. คือในเดือนแรกพอเราเริ่มทำกับ Zinzino นะครับแล้วเราก็หาลูกค้า4 คนให้ได้ภายใน30 วันแรกนะครับเราจะได้โบนัส115 US รวมด้วย For example, yesterday my good friend Tommy started the business in Phuket. He has already 2 customers, and I think during next week he will have 2 more. คุณมานุก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่ภูเก็ตเขาก็เพิ่งจอยกับ Zinzino แล้วก็เมื่อวานหาลูกค้าได้แล้ว2 คนคุณมานุบอกว่ามั่นใจว่าภายในอาทิตย์หน้าเขาจะหาได้อีก2 คนก็เป็น4 คนก็จะได้เงินที่หาลูกค้าได้ฟรีขวดน้ำมันสำหรับเดือนต่อไปแล้วก็ได้โบนัส115ภายใน1 เดือน And Tommy is a tailor, and there is no tailor business in Phuket now. เพื่อนของเขานี่เป็นทำงานเป็นที่เขาเรียกอะไรตัดเสื้อผ้าครับตัดร้านตัดสูทตัดเสื้อผ้า So step number 2, we choose 4 partners in our team. อันดับต่อไปคือเราหาพาร์ทเนอร์4 คนเข้ามาร่วมทีม And when their kids produce enough credits, it's about 7,000 Thai baht what we earn if we do this in 30 days. ถ้าเราทำแบบนี้ได้ภายใน30 วันมันก็จะมีโบนัสใช่ไหมอันนี้ Fast Silver นะครับที่เขาเรียกก็จะได้โบนัส175 US Step number 3, in 2 months, 60 days, we get to 10 product orders from our customers. ต่อไปที่มันชื่อว่า Extreme ตัวนี้ก็คือเราขายสินค้าได้เท่าไหร่นะ10 ชุด 10 ชุด ภายใน30 วันนะ60 วัน So some people, they just want to continue making own customers. สำหรับบางคนเนี่ยอาจที่จะอยากที่จะขายอย่างเดียวคือหาลูกค้าอย่างเดียว And here you can see how many bahts you earn when you have reached certain amount of product orders, and you keep them going. ตรงนี้นะครับจะเป็นกราฟที่แสดงให้เราเห็นได้ว่าถ้าเราทำเป็นเลเวลที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนอัตราส่วนของเงินมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ So already with 25 customer points or product orders, you earn 60,000 baht every year.
if you just keep the 25 orders. ถ้าสมมติว่ามีลูกค้านะครับเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟัง25 คนใช่ไหมครับก็จะมีเงิน 60,000 บาท What is Kari laughing there? Yeah, thumbs up. So if you think is it possible, in September, one lady in Thailand did 100 customer orders in the first month and earned, more than 3,500 euros. So it's in bahts, it's very much. ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่ครับคุณอัศมะสามารถทำขายได้100ทำลูกค้าได้100 คนพูดง่ายๆใช่ไหมแล้วก็ได้โบนัสเนี่ย 144,330 บาท So obviously this is not the average income in the first month, but we all know people who have been in direct sales earlier, and we can help them to start in our team, and we can learn from that. ครับมันเป็นเรื่องที่แน่นอนมันไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆที่เพิ่งเข้ามาร่วมแล้วก็ขายได้แต่ว่าคนเราก็ไม่เหมือนกันคือคุณอัศมะอาจจะมีคอนเน็กชันที่ดีหรือว่าทำงานธุรกิจขายตรงมีเครือข่ายอะไรที่อยู่ตรงนี้รองรับหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วที่จะบอกคือมันเป็นไปได้ So the silver is the thing that we want to duplicate. Everybody has 10 product orders and 4 partners in a team. อันนี้ที่ชื่อว่า Silver เนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เราอยากที่จะให้เราทำต่อกันไปสมมุติว่าในพาร์ทเนอร์ในกลุ่มเราเนี่ยมีลูกค้า10 คนให้มันเหมือนกันหมด And when you are active silver, you earn about 6,600 baht every month. พอคุณไปถึงจุด Silver เนี่ยคุณก็จะมีเงินประมาณ 6,600 บาทต่อเดือน The next step is that we help 4 people to become silver, and we are then executives, and we earn about 26,000 bahts every month. แล้วต่อไปถ้าเราทำให้พาร์ทเนอร์ของเราเป็น Silver ด้วยคือช่วยกันตอนแรกเราเป็น Silver ใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำเหมือนกันเลยเนี่ยไปให้พาร์ทเนอร์ของเราเนี่ยเป็น Silver เราจะมีเงิน 26,000 And this is, by the way, one of the reasons why I built this business, because of family. Her name is Lona. Hello. Yes, great. Next step, this was my goal when I started. We help 4 people to become executives, and we are diamonds. And with the car bonus, we earn about 150,000 bahts per month. และนี่เป็นเลเวลที่ชื่อว่า Diamond นะครับก็คือเราช่วยพาร์ทเนอร์ของเราให้เป็น4พาร์ทเนอร์ของเราให้เป็น Executive เราจะได้เงิน 150,000 แล้วก็มีคาโบนัสอีกต่างหากนี่ไง 1,150 US เป็นคาโบนัส And we could go further and further. I didn't believe I could ever go to this level, but it took 1 year to go to crown level. So I see that it's possible to anybody. คุณมานุบอกว่ามันยากที่จะเชื่อคือเราสามารถที่จะพูดไปได้เรื่อยๆมันมีอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเขาตอนแรกก็ไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้แต่เขาทำให้มันเกิดขึ้นเองกับตัวเขาจนมาถึงจุดนี้ So the more people we help, the better commission we get. ก็คือพูดง่ายๆคือเราช่วยคนมากเท่าไหร่เหมือนเราก็ได้รับกลับมาครับมากขึ้น So we can decide which level we take as a target, and then with our upline's help, we can just go step by step there. เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะไปอยู่ที่เลเวลที่ขั้นไหนนะครับเนี่ยที่มีบอกว่า Silver Gold Executive Platinum อะไรต่างๆเนี่ยแล้วจากการช่วยเหลือของอัพไลน์ของเราก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปได้ทีละจุด So every business is about timing. We have now about 400,000 customers. ตอนนี้เนี่ยเรามี 400,000 400,000 ลูกค้า 400,000 ประมาณนะครับกว่าคนแล้ว
And the goal is to exceed 1 million customers by 2025. เป้าหมายของเราคือภายในปี 2025 เราอยากที่จะมีลูกค้าให้ได้ 1 ล้านคน But Zinzino has goal to go to 100 million customers in next 30 years. Zinzino มีความตั้งใจที่จะมีลูกค้าถึง 100 ล้านคนภายในอีก 30 ปีข้างหน้า In 30 years, my daughter Lona will be 32 years old, and probably she can inherit our business to her. Life can be interesting. I don't know. We also plan that for our daughters. โอเคคุณมานุบอกว่าอีก 30 ปีข้างหน้าลูกสาวของเขาก็จะอายุ 32 แล้วก็คงจะสืบทอดต่อทำ Zinzino ต่อไป So I see that now it's super perfect timing. Start in Thailand to start in Asia. Asia is just started. It's one of the biggest market areas in the world. เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเหมาะเจาะดีมากๆในช่วงเวลานี้นะครับที่เราจะทำมันแล้วมันก็กำลังเกิดขึ้นในเอเชียของเราในประเทศไทยของเรา And now we have opened in business Thailand, Taiwan, Singapore, Hong Kong, Malaysia. So you can think people also from those countries, also from Europe and USA, but those Asian countries also. ในหลายๆประเทศเมื่อกี้ที่คุณมานุพูดมาในเอเชียก็คือเปิดตลาดแล้วก็ของเราก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้และยังรวมถึงในแถบยุโรปนั่นหมายความว่าธุรกิจนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่นี่เราสามารถทำได้ในหลายๆประเทศเลยขายหาพาร์ทเนอร์หรือขายหาลูกค้าได้ทั่วโลก So 2 ways to benefit of Zinzino: to become a customer, maybe earn free products, or to become a partner and you can earn money to your life. เราสามารถเลือกที่จะเป็นลูกค้าแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพของเราหรือเราอาจจะทำตรงนั้นด้วยและเลือกที่จะเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็หารายได้พิเศษหรือเป็นรายได้หลักให้เราด้วย So in the end, I want to say we have this Zoom every Sunday from 4 to 5, and all the partners and their guests are warmly welcome. คุณมาดูบอกว่าอยากจะบอกว่าเราจะมีประชุมแบบนี้นะครับเป็น presentation ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ถึง 5 โมงเย็นแบบนี้แล้วก็พาร์ทเนอร์ทุกคนคนที่เราชวนจะเป็นลูกค้าจะเป็นคนที่อยากจะเป็นพาร์ทเนอร์หรือร่วมฟังธุรกิจหรืออยากลองฟังดูเฉยๆก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ And the meeting ID in Zoom and the password, they will remain the same. So they are every week the same. So just take a picture with your phone or screenshot because we will keep the same Zoom ID. So we don't need to put a new one every week. ส่วนในเรื่องของ Meeting ID กับ Passcode จะเป็นอันเดิมตลอดครับก็คือสามารถที่จะถ่ายรูปเอาไว้ได้ก็ใช้อันเดิมตลอดที่จะเข้าประชุม The second thing that I mentioned earlier, I'm super excited. We will have the first live business presentation and partner training in Thailand, in Pattaya, at Saturday, 20th of November. And we will give more information about that next Sunday, in the end of next Sunday's Zoom. มานุบอกว่ามีความตื่นเต้นและก็ภูมิใจที่อยากจะบอกว่าเราจะมีอีเวนต์ครั้งแรกเลยนะครับในพัทยาเป็น Live Business Presentation และก็ Partner Training ในวันที่ 31 เดือนตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วก็รายละเอียดที่มากขึ้นคุณมานุจะบอกในการประชุมครั้งหน้าวันอาทิตย์ครั้งหน้า And you should definitely come next Sunday because we will launch very exciting news about a person who will also come to teach us in Pattaya event. เขาบอกว่าครั้งการประชุมวันอาทิตย์หน้าเนี่ยไม่ควรพลาดเพราะว่าเขามีอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อย Only มีคน three. ที่จะมาสอนเรา ๆ นะ ใช่มีคนที่จะมา
And พิเศษ only เราในอีเวนต์ yeah, so only 3 people know who it is. One is him, one is me, and one is Kari. But Kari cannot tell now, so don't force him. Text me later, Carrie. Yeah, exactly. So what to do now? Let's keep as many meetings as we can during next week, and let's invite everybody to next Zoom's presentation because we want everybody to hear about these products and business. ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ชวนคนมาเรื่อยๆเท่าที่เราจะชวนได้ชวนคนมาฟังดูมาดูว่ามันเป็นยังไงเราจะทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆ And when you are making your list, you can think that who would want to be debt-free, have a new house, car, would like to retire earlier, be home with kids, whatever. Think about those people because this is how we can help them. อย่าลืมในเรื่องของแรงจูงใจต่างๆที่อยู่ในวงการนี้ที่สำคัญนะครับที่ปลดหนี้อยากมีบ้านใหม่มีรถใหม่อยากจะเลิกทำงานเร็วๆอยากจะอยู่บ้านกับลูกๆหรืออะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดสิ่งเหล่านี้เป็นแรงจูงใจที่เราจะช่วยตัวเองและคนอื่นๆได้ And of course the health is one thing also. และแน่นอนสุขภาพที่ดี Yes, so let's inspire change in life. Thank you. This was from me. It was great to give the first presentation from my part. Sorry that it took 11 minutes than we thought, but maybe we keep it next time faster. Maybe Ko needs to translate faster, or I need to learn some Thai so that we don't need a translator The at all. second one definitely the second one. Yeah, but hey, it has been fun. Great that you were on board. I will send the recording later on, but let's double or triple these people to next Sunday because I think that this is just so fun. ชวนคนที่รู้จักมาเยอะนะครับแล้วก็คุณมานุบอกว่ามันสนุกมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ทำอันนี้เป็นส่วนเป็นพาร์ทของคุณมานุในประเทศไทยครั้งแรกที่ทำอย่างเป็นทางการ And greetings to Pauli Nepponen, who is here in the picture, one picture. Pauli is my very good friend living in Pattaya. We started with Pauli at 2002 or 2003. So, Pauli is also a little bit in the team, maybe as a customer now, but maybe in the future something else also. So, hello, Pauli. Hello. Moro. Hello. Great to see you, man. See you too. It's great to see you too. Yeah. Okay. But hey, bye-bye for everybody now. Let's meet next Sunday and let's work hard till that. If you want any help with presentations, you can contact me, Kari, Pentti, whoever, and we like to keep the presentation. So, or of course, Anne and Ko, because they are the most skillful here and knows Thai also. So Very good work from Ko and Anne. Thank you so much. Yes, thank you, Kapunka. Very Thank good. you. So Thank nice you. to work with you guys. Have a great evening. Bye-bye. Yes, Sawasdee krab. you too. Thank you. Bye-bye. Bye.